videonya. Kereta api adalah alat transportasi yang digunakan untuk mengangkut barang maupun penumpang yang bergerak di atas rel. Ciri-ciri dari kereta api adalah kereta api dapat ditemukan di stasiun. Stasiun adalah tempat pemberhentian kereta api. Kereta api memiliki jalur lintas sendiri, yaitu rel kereta api. Kereta api dikemudikan oleh seorang masinis. Selain masinis, juga terdapat kondektur yang bertugas untuk menertibkan perjalanan kereta api dan mengkoordinasikan pelaksanaan tugas kepada petugas lain. Bagian-bagian kereta api yaitu lokomotif. Lokomotif merupakan bagian paling depan dalam sebuah rangkaian kereta api yang berfungsi sebagai penggerak rangkaian. Kereta. Kereta merupakan bagian dari rangkaian kereta api yang memuat penumpang, gerbong, toilet, border, dan bagasi untuk menyimpan barang. Restorasi atau kereta makan merupakan bagian dari rangkaian kereta api yang di dalamnya terdapat minibar dan tempat makan. Pembangkit. Pembangkit merupakan bagian dari rangkaian kereta api yang mempunyai fungsi untuk mensuplai energi listrik ke dalam rangkaian dan biasanya terletak di ujung rangkaian. Macam-macam kereta api. Kereta rel monorel. Kereta api barang. Kereta rel listrik. Kereta api bawah tanah. Kereta uap.
Tata cara naik kereta api. Memesan tiket kereta api. Menunjukkan boarding pass dan kartu identitas kepada petugas. Dan mencari tempat duduk sesuai yang tertera di tiket. Menyimpan barang-barang di tempat penyimpanan barang. Hai. Bagaimana adik-adik mengenai penjelasan yang sudah disampaikan tadi? Sudah tahu kan ya sekarang mengenai apa itu kereta api dan ciri-cirinya? Oh ya, kakak mau berbagi tips naik kereta api yang aman dan nyaman. Yang pertama, jangan lupa berdoa sebelum menaiki kendaraan. Yang kedua, membawa tiket dan kartu identitas. Yang ketiga, jaga barang bawaan. Yang keempat, jangan lupa untuk menikmati perjalanan. Cukup sekian dari kakak. Sampai jumpa di lain waktu. Bye-bye.